Na sidroe aneuk muda nanggroe Baghdad ka meuninggai ayah treb that-that ka. Tinggai mak sidroe cukôp tuha. Harta geukeubah lé ayah aneuk muda nyan guda pacu saboh mak. Saban lagèe aneuk muda geutanyoe meuninggai ayah tinggai Honda balap saboh. Aneuk muda nyan watèe seupôt nyan dikheun bak mak, "Ma, neubi idin mak jak keulieng-keulieng nanggroe Baghdad, sabé lé kajak neuk uroe ka seupôt nyoe soe cok seumbahyang lôn neuk treuk. Hana treb mak sigoe keulieng mantong, meunyoe hana treb jeuet neuk kajak. Hana soe cok seumbahyang lôn treuk." Ka keuh icok guda nyan lé aneuk muda dipacu ateueh guda. Watèe aneuk muda nyan dikacu guda, mak dimeulagu-lagu ateueh guda aneuk muda nyan. Aneuk muda nyan seorang penyanyi. Lagu nyang ikheun lé aneuk muda nyan dalam bahasa Arab, mau terjemah dalam bahasa Aceh lagèe lôn tuan keuneuk kheun, nyoe peue lagu ikheun. Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya, suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada, hidungku sebatang kara, tapi hati bahagia. Nyan lagu dikheun lé aneuk muda mak teungoh pacu kuda. Rupanya guda aneuk muda nyan hai mak lewat keu rumoh Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan na aneuk tok saboh gadis tanggong umu 9 thon. Diteubiet dari istana, dari rumoh Khalifah Malik Marwan, dikoh jalan lé aneuk khalifah. Krum digeulhô lé guda. Meuninggai langsong dari jalan mak meukeuprék-keuprek. Óh ban meuninggai aneuk khalifah jak lapor lé eunteuk bak khalifah, "Khalifah, na aneuk muda sidroe diplueng keuncang ngon guda teugeulhô aneuk gadis droe khalifah. Rasa-rasa meuninggai khalifah." Óh ban geudeungoe lé Khalifah Malik Marwan mak aneuk gadis nyan digeulhô lé guda, "Tolong bawa anak muda ke istana menghadap saya." Icok aneuk muda nyan menghadap Khalifah Malik Marwan. "Benar kamu yang pijak anak gadis saya?" "Benar, Tuan, tidak sengaja, mohon maaf, Tuan." "Tidak ada maaf negeri Baghdad. Di nanggroe Baghdad neuk hana maaf, nyang na huköm kisas. Huköm kisas, mai nyawa bayar dengan nyawa. Meunyoe uroe nyoe kutanom aneuk lôn singoh beungoh kutanom kah, na kadeungoe?" Óh ban deungoe lé aneuk muda nyan mak singoh beungoh geutanom jih teubayang mak cukôp tuha. "Bèk treb neuk kajak, hana soe cok seumbahyang lôn neuk, beuhana treb mak sigoe keulieng teuka lôn balek lom," teubayang keu mak. "Khalifah, neubri idin neujak woe bak mak siat mantong, singoh beungoh lôn balek lom keunoe, Khalifah." "Hanjeuet!" Kaplueng, "Hanjeuet!" Han geubri idin Khalifah Malik Marwan. Rupanya di sampéng Khalifah Malik Marwan mak na geudong ureueng tuha sidroe, saban lagèe meusyik meuseujid nibak geutanyoe. Geupeurati nyoe aneuk muda nyoe wajah jih jujur, wajah jujur. Adak droeneuh mak ka neuturi ureueng jujur ngon hana. Miseue trok jamé u rumoh droe hantom jak-jak barokon. Teukeujot ban trok ijak ngon Honda Trail bicah ngon knalpot. Rrrr, ukeue droe teudong keunan ju. Óh ban neukalon di ôk hana meuseubut, di luweue beukah batok, di boh idong kumang-kumang kuncom, nyoe peurampok, jak peuniakée asam. Neuturi wajah hana jujur, wajah brok, neuturi. Ataupun trok jamé bak droe aneuk dayah, 7 thon lam dayah ka jak beuet. Hana ipakèk keupiah, hai mak isok luweue li ngon bajèe oblong, ijak bak droe. Nyoe walaupun hana keupiah dayah, dayah, wajah dayah. Neuturi. Sabab meunoe mak, sidroe teungku jeuet geupeupreman-preman droe. Tapi meunyoe preman brat bak tapeutungku-tungku droe teuh brat. Tujoh boh ayat tafai putéh ôk bak ulèe teuh, han koma, han koma. Sidroe ureueng waras jeuet geupeupungo-pungo droe geuh. Tapi meunyoe ureueng pungo sang brat bak waras-waras droe, brat. Muncik meusingoh maka nyoe aneuk muda nyoe jujur. "Khalifah, neubri idin jak woe bak mak." "Hanjeuet!" Diplueng. "Meunyoe hana dibalek aneuk muda nyan singoh poh 10 beungoh, takue lôn neukoh." Nyan kheun muncik meuseujid geuék saksi. Ka geubri idin, aneuk muda jak woe siat. Singoh beungoh hana ka balek keunoe, nyoe muncik meuseujid kukoh takue lam tokah. Na kadeungoe? Na, Khalifah. Aneuk muda nyan mak dipacu kuda diwoe bak mak leupah meugreb trok. Mak ka geu-eu lam tika hana soe cok seumbahyang. Roh seumangat aneuk lôn ka trok kawoe meutuwah. Pakon neuk teulat that kawoe? Musibah mak. Peue musibah neuk? Bak leumé guda mak nanggroe Baghdad hana lôn kalon neuk Khalifah mak. Malik Marwan dikoh jalan digeulhô mak lé guda geutanyoe. Astaghfirullahalazim, aneuk khalifah neuk teugeulhô ngon guda geutanyoe. Nyoe mak. Na meuninggai neuk, meuninggai langsong mak ateueh jalan. La ilaha illallah, aneuk raja neuk meuninggai gara-gara kah. Nyoe mak. Man na geudrop neuk kah, lôn ka geudrop mak lé khalifah bunoe. Meunyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe, geutanggong lôn lé muncik meuseujid mak bunoe sideh. Ena neuk geutanggong kah. Singoh beungoh lôn mak hana lôn balek bak Khalifah Malik Marwan poh 10 beungoh. Muncik meuseujid geukoh takue mak geulantoe lôn. Mangat that mak geujaweueb lé mak aneuk muda nyan, kana nyang jaweueb iman. Neuk, singoh beungoh neuk beuawai ka balek kah laju neuk bak khalifah neuk beuh. Bèk gara-gara geutanyoe putôh takue gob. Jawaban mak aneuk muda nyan. Sang meunyoe mak geutanyoe han geujaweueb meunan. Adak mak lôn han cit. Pakon lat that kawoe? Musibah, mak. Peue musibah nyoe? Bak lôn mé Honda, mak Banda Aceh hana lôn kalon, aneuk gubunur dikoh jalan, meupok aneuk gubunur mak boh Honda. Astagfirullahalazim, aneuk gubunur ka peupok nyoe, mak. Na meuninggai, meuninggai langsong mak di jalan. La ilaha illallah. Man kah hana geudrop, lôn ka geudrop, mak. Meukiban ka balek keunoe meuka geudrop, geutanggong lôn lé muncik meutit raya, mak, beunawa. Ena aneuk geutanggong kak, teungoh beungoh lôn hana kubalek u Banda Aceh bak gubunur, nyan Ustaz Azman imam meutit raya geukoh takue mak lé gubunur geulantoe lôn, mak. Iban dan geujaweueb mak geutanyoe. Alah aneuk meutuwah nyoe ka sok mok lom pikeran ku aneuk. Hana pat kungieng lé aneuk, nyang na padé bijéh nam boh umpang malam nyoe ka peubloe keu indue raoh ju. Teungoh beungoh kah keudè Bruno ngon moto 300 keudè Idi Rayeuk ka peudeuh droe keu meutuwah. Kana di Idi Rayeuk na kapai jak u Malaya, na lusa ka trok Malaya, kah lusa beutrok Kuala Lumpur na beuh. Man imum chik meuseujid jéh paki mah. Hana peue-peue aneuk gét that bak geuwoe bak Allah. Bak geutawöng nyawöng kah habéh nyawöng droe bak geuphala syahid geubri lé Allah meutuwah. Hana peue-peue gét that bak geuwoe bak Allah. Nyang kah aneuk malam nyoe ka beurangkat laju lusa beuna kah u Malaya. Sang meunyoe mak geutanyoe meunan geujaweueb. Tapi mak aneuk muda nyan singoh beungoh laju neuk beurangkat, bék gara-gara geutanyoe putôh takue gob. Aneuk muda nyan mak singoh beungoh lheueh seumbahyang suboh dicom teuôt mak. Mak, neupeuamphon mak desya lôn. Hana desya aneuk ngon mak meubacut pih. Neumeudoa keu lôn mak beuh, jak aneuk beuseulamat keuh. Yeh mak, peue seulamat poh 10 koh takue. Hai beuseulamat iman keuh. Iman jeuet mak, lôn hana seulamat lé mak. Neuk, meunyoe mantong reudôk ateueh glé, mantong geusabe neuk teuka ie raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh goh maté, mantong geusabe neuk lôn meudoa keu gata. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan piléh, mantong geusabe neuk geutanyoe seumula. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh goh maté, mantong geusabe neuk geusaweue poma, beurangkat neuk uroe ka teulat. Aneuk muda nyan mak didong dikeue rumoh di hadapan mak lheueh seumbahyang suboh, dibaca saboh doa, neukalon doa nyan lam kitab Jannah. In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi. Jika Allah geupeuklir masalah lôn, hana jadeh geukoh takue lôn lé Khalifah Malik Marwan, laziman a'mal walimah, lazem ateueh lôn, lôn woe u rumoh, lôn peugét pesta khanduri ala kadar, lôn undang fakir miskin, yatim piatu, lôn khanduri, lôn niet keu uroe lahé Nabi, nyan makna doa. Ditimpeueng ateueh kuda, dijak jok tat nyawöng droe Khalifah Malik Marwan, aneuk muda nyan. Khalifah Malik Marwan poh 11 malam hana geuéh lé, peudeueng bak jaroe geuh. Meunyoe jinoe trok aneuk muda nyan, jinoe langsong kukoh takue, weueh that-that até ku. Bajée aneuk lam leumari hana soe pakék, silop aneuk barô-barô, ranjang kosong hana soe éh. Jinoe trok aneuk muda, jinoe langsong kukoh takue. Meunan niet Khalifah Malik Marwan. Poh 10 beungoh itamong aneuk muda nyan ilapor lé Idul, "Khalifah, aneuk muda nyan pih jak na gadis tuan dah sampai di pintoe geureubang. Tolong bawa menghadap saya di istana." Icok aneuk muda nyan mak lé Idul Khalifah, dimé bak rumoh Khalifah Malik Marwan. Watée trok aneuk muda nyan bak pintoe rumoh Khalifah Malik Marwan, langsong mak Allah bantu. Geubalek wajah aneuk muda nyan lé Allah. Wajah aneuk gadih Khalifah Malik Marwan nyang digeulhôi lé kuda baroe geukhôb bak muka aneuk muda nyan. Ban itamong aneuk muda nyan bak geukalon lé Khalifah Malik, "Subhanallah. Wajah anak saya nampak di mata beliau, subhanallah." Bam lheuet peudeueng bak jaroe. Krup geureungkhom aneuk muda lé Khalifah Malik Marwan. Geumé u dalam duek aneuk, geupeuduek di teumpat droe, geuduek di kasô, "Neuk, bék malée-malée meutuwah. Kapajoh neuk bu beutroe, nyang lam kulkas na boh-boh naga, nyak beuh kapajoh boh naga, kapajoh beutroe. Nyang sie manok panggang kapajoh neuk, keu kah geulantoe lôn pajoh neuk beuh." Lam até aneuk muda nyan sira iduek, "Peue meunoe bah cara koh takue?" Sigohlom geukoh takue, yue pajoh peue nyang pat leupah tangoh lagée tangoh ureuëng trieng poh 10 koh takue lam até aneuk muda nyan. Alé pajoh makanan ala kadar aneuk muda nyan, Khalifah Malik Marwan mak geuduek sampéng aneuk muda. "Aneuk muda, na peue lôn keuneuk tanyong neuk bak gét Khalifah, peudoa nyak keu amai ubah watée kukalon kah. Watée trok kah pintoe geureubang seurasa-rasa aneuk gadih lôn nyang meuninggai baroe di mata lôn wajah kah, peudoa nyak keu amai." "La Khalifah, tidak satu doa pun saya amalkan Khalifah. Nyang na lôn lakée doa bak Allah." Peudoa neuk keu lakée, doa nyan hai mak geucetet lé Khalifah Malik Marwan, geujok bak ulama, geutuléh dalam kitab Jannah jilid 3. Peudoa neuk keu baca, "In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, Laziman a'mal walimah li ajli maulidin Nabi. Jika Allah geupeuklen masalah lôn, hana jadeh neukoh takot lôn Khalifah Malik Marwan. Neupeuamphon dosa lôn Khalifah. Hana jadeh neukoh takot lôn, lazem ateueh lôn Khalifah lôn woe u rumoh ngon mak lôn. Lôn khanduri ala kadar, khanduri nyan lôn niet keu uroe lahé Nabi Khalifah. Meunyoe lôn neupeuseulamat Khalifah, meutrôp-trôp ie mata Khalifah Malik Marwan, ya Allah, subhanallah. Sidroe aneuk muda nyoe dipeubloe lôn keupada Rasulullah. Dipeubloe nyawöng aneuk lôn keupada Rasulullah. Meuhai that-that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aneuk muda, nyoe pat péng neuk 10 juta jak woe neuk khanduri keu uroe lahé Nabi meutuwah. Gata geulantoe aneuk gadih lôn meuninggai baroe. Seurasa-rasa geukheun lé Khalifah Malik Marwan, "Hai aneuk muda, nyoe pat péng 10 juta, upah gilhée aneuk gadih kèe ngon guda kah baroe." Dumnan le pahala memberi.